Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Permisi Bu, permisi Dek. Perkenalkan, nama saya Perawat Rani. Saya di sini akan membantu adik untuk menyelesaikan keluhan yang sedang adik hadapi. Sebelumnya, apakah benar dengan adik Nadia? Iya benar. Boleh saya cek dalam identitasnya Dek? Iya boleh. Benar dengan adik Nadia ya. Baik Dek, saya di sini akan melatih adik teknik nafas dalam dan batu efektif agar adik dapat mengeluarkan dahak yang menumpuk di saluran pernafasan adik. Nantinya dahak yang sudah terkumpul akan saya berikan kepada perawat yang ada di ruang laboratorium untuk diperiksakan lebih lanjut. Apakah adik bersedia? Baik Dek, saya akan menyiapkan alatnya terlebih dahulu. Kurang lebih 15 menit lagi saya akan kembali ke sini untuk melakukan tindakannya ya Dek. Ada tisu ah? Enggak yo, tisu. Alat-alat yang kita butuhkan untuk melatih batu efektif yang pertama yaitu ada stetoskop yang berfungsi untuk mendengarkan apakah ada dahak yang menggumpal pada saluran pernafasan di pasien. Selanjutnya di sini ada bengkok yang bertujuan untuk menampung air liur pada saat pengumpulan dahak pada pasien. Yang ketiga yaitu ada tabung skutum. Di sini untuk menampung skutum pada pasien, skutum atau dahak pasien yang akan diberikan kepada perawat yang ada di ruangan laboratorium untuk diperiksakan lebih lanjut. Selanjutnya yaitu ada kom yang berisikan kapas. Kapas ini bertujuan untuk membersihkan stetoskop apabila stetoskop ini bukan milik kita sendiri untuk menjaga kebersihan. Selanjutnya ada tisu. Tisu ini berfungsi untuk membersihkan area bibir pasien jika sudah mengeluarkan dahak atau skutum. Selanjutnya di sini ada bak instrumen yang berisikan handscoon sebagai tempat penyimpanan barang-barang steril. Selanjutnya yaitu ada handuk. Di sini handuk berfungsi sebagai alas pada saat pasien mengeluarkan dahak. Yang terakhir yaitu ada aseptic gel. Di sini yang berfungsi untuk membersihkan tangan kita sebelum dan sesudah menyentuh pasien. Selanjutnya kita langsung saja melakukan teknik batu efektif terhadap pasien. Permisi Bu, permisi Dek. Baik teman-teman, yang pertama sebelum kita melakukan tindakan terhadap pasien yaitu kita harus menutup sketsel terlebih dahulu untuk menjaga privasi pasien. Selanjutnya, kita bisa melakukan tindakan pelatihan nafas dalam dan batu efektif. Baik Dek, sebelum teknik nafas dalam kita lakukan, saya akan mencontohkannya terlebih dahulu ya Dek. Baik teman-teman, untuk pertama-tama sebelum kita melakukan teknik nafas dalam, langkah-langkahnya yaitu yang pertama, letakkan tangan pasien sebelah kanan di atas pundak sebelah kiri. Lalu untuk tangan pasien sebelah kiri letakkan di abdomen atau di perut pasien. Lalu yang kedua yaitu langkahnya tarik nafas
dalam dari hidung, lalu kita tahan selama 1 hingga 3 detik, lalu hembuskan dengan posisi bibir yaitu mencucu seperti ini. Baik, seperti itu ya teman-teman. Baik, bisa kita langsung praktekkan terhadap pasien. Baik Dek, pertama-tama tangan Adik sebelah kanan ditaruh di atas pundak bagian kiri Dek. Oke, lalu untuk tangan bagian kiri Adik bisa taruh di perut Adik. Adik bisa lakukan tarik nafas melalui hidung, lalu Adik bisa tahan selama 1 hingga 3 detik, lalu Adik bisa hembuskan dengan posisi bibir yang mencucu. Adik bisa lakukan 1, 2, 3. Terus sekali, Adik bisa lakukan sebanyak 3 kali. Adik lakukan Adik. 1, 2, 3. Sekali lagi ya Dek. 1, 2, 3. Baik Dek, teknik nafas dalamnya sudah cukup bagus dan selesai. Adik bisa menurunkan tangan Adik. Nah, selanjutnya saya akan memeriksa suara pada area dada Adik, apakah terdapat gumpalan dahak atau sputum yang mengakibatkan Adik sedikit terganggu pada saat bernafas. Baik Dek, selanjutnya saya akan memeriksa apakah ada gumpalan dahak di area dada Adik dan punggung Adik. Apakah ada tersedia? Ya, bersedia. Baik, permisi ya Dek, saya periksa. Selanjutnya di area punggung Dek, sedikit membungkuk Dek. Selanjutnya kita akan melakukan teknik batu efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak yang menumpuk di saluran pernapasan Adik. Baik Dek, untuk teknik batu efektif ini tidak jauh berbeda dengan teknik nafas dalam. Pada saat Adik ingin mengeluarkan dahak, Adik seolah-olah batuk dan sedikit menekan area dada Adik pada saat tarik nafas. Contohnya seperti ini Dek. Seperti itu. Apakah Adik mengerti? Ya, mengerti. Baik Dek, terlebih dahulu saya akan memasangkan alas ini ya Dek, agar sekutum yang Adik keluarkan tidak berceceran. Permisi ya Dek. Adik bisa minum terlebih dahulu ya Dek, untuk membasahi bagian mulut Adik. Baik Dek, di sini ada pot skutum dan bengkok. Pot skutum ini berguna untuk menampung dahak Adik pada saat Adik keluarkan. Lalu di sini ada bengkok untuk menampung air liur apabila air liur Adik nantinya tercampur dengan dahak Adik. Nanti Adik bisa buang di bengkok ini. Jadi ya, Adik bisa lakukan. Bisa. Adik bisa tarik nafas, lalu tahan 1, 2, 3. Adik bisa batukkan. Membatukkan Adik. Adik bisa bersihkan area bibirnya Dek. Baik Dek, Baik Dek, sputum atau dahak Adik sudah Adik keluarkan. Nanti hasil ini akan saya berikan kepada perawat yang ada di ruang laboratorium untuk diperiksakan lebih lanjut. Adik bisa
bisa minum. Baik, Dek. Teknik batu efektifnya sudah selesai. Saya ambil alasnya terlebih dahulu ya, Dek. Permisi ya, Dek. Adik apa mau tiduran atau tetap dengan posisi duduk, Dek? Duduk dulu. Oke, terima kasih ya, Dek. Saya kembali ke ruangan terlebih dahulu. Terima kasih, Sobat. Iya. Baik, G, teknik nafas dalam dan batu efektifnya sudah dilakukan dengan baik dan sekutunya atau dahak juga sudah dikeluarkan dengan cukup baik. Selanjutnya saya akan kembali ke ruang perawat. Jika adik dan ibunya membutuhkan bantuan, adik bisa memanggil perawat yang berjaga pada hari itu. Baik, Ibu. Baik, Dek. Terima kasih ya. Ya, sama-sama, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.